Todos en algún momento de nuestra vida hemos roncado, aunque sea por una noche, esto debido a una gripe fuerte o un leve resfriado. Sin embargo, hay personas que sin estar engripadas cada vez que duermen están roncando, por lo cual se hace muy molesto si tienes el sueño ligero, ya que el ronquido de esta persona no te dejará dormir en toda la noche. Aparte de las quejas, esto a veces suele ser problemas nasales, por lo que una de las soluciones que se intenta implementar cualquier tipo de tratamiento como pastillas para dormir o medicinas nasales que aseguran mejorar tu vía respiratoria y garantizar que no ronques más. Sin embargo, este tipo de medicamentos y tratamientos no funcionan con todo el mundo, por lo que terminamos sin una ayuda efectiva que pueda acabar con esos difíciles ronquidos, y si bien uno puede acostumbrarse en algunos casos, suelen terminar durmiendo en lugares separados si son pareja. Cuando tenemos una obstrucción de aire que de la nariz a los pulmones, la sangre no se oxigena correctamente, lo cual hace que se perjudique el descanso durante la noche. Si las vías respiratorias están obstruidas, aumenta la presión del aire en la garganta, por lo que el cuerpo al buscar más oxígeno abre la boca como un reflejo, lo que activa las cuerdas vocales con la vibración de los tejidos. Esto es lo que nosotros llamamos ronquidos. Si quieres liberar tus vías respiratorias y dejar de roncar, sigue al pie de la letra la preparación de este remedio. Ingredientes: 2.2 zanahorias, 2 manzanas, un trozo de jengibre, un cuarto de limón. Preparación: 2. Con un extractor, saca el jugo de cada ingrediente. Mezcla muy bien y agrega un poco de agua. Modo de consumo: 2. Consume media hora antes de dormir. Esta bebida no solo relajará tu cuerpo, sino que podrá liberar tus vías respiratorias, haciendo que tu descanso sea mejor y puedas dormir tranquilo y sin ningún ruido molesto.